Ya, boleh, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Stop. Ah, betul. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Apa kabar, Tin? Kabar baik sekali. Seperti biasa. Seperti biasa. Mendung, mendung masih Mendung, belum tentu pertanda akan turun hujan. Masih menyelimuti. Kong kiapa dia sudah putar-putar begini, dang? Teh? Mendung masih menyelimuti udara Kota Manado. Iya. Mar bukan berarti katu kalau di hari Jumat begini biar mendung, mar tetap semangat. Semangat pasti menyala-nyala. Kong kiapa ini, dang? Kemarin dorang ja bilang sana, "Menyala abangku." Menyala, menyala. Api, api nan tak kunjung padam. Sekarang so hari Jumat. Kong? Hari Jumat so tanggal 12. Hari Jumat tanggal 12 sekarang. Torang pe cuaca saat ini tadi ada rintik hujan sedikit, toh? Iya, betul. Ada sedikit turun hujan. Sama deng tadi BMKG bilang, ya itu cuaca seperti biasa. Kiapa dang? Apa, kadang-kadang berubah-berubah. Biasa itu. Tinggal torang, no? Iyo, mar tunggu, mo sorong dulu sadiki. Mo ator bagimana? Sorry, Tin masih ada sibuk karena, apa? Selamat pagi. Iyo, pagi dulu, pagi. Buat torang pe pendengar-pendengar setia yang ada babadengar di radio kacili maupun radio basar, yang ada badengar-badengar di rumah, di rumah ada tangga maupun di rumah nyanda tangga. Yang ada badengar di rumah makan, rumah makan, rumah kopi, rumah sakit. Semoga cepat sembuh, toh. Ya, apa kabar samua? Yang ada babadengar di kantor, di oto-oto, di kobong, di pasar, pasar, di sekolah-sekolah. Iya, di sekolah yang kutunggu. Di perau-perau, Tin. Perau, di rompon. Di samua-samua pokoknya. Apalagi ketika tu nelayan-nelayan yang sementara mencari ikan. Lia-lia, ini cuaca dorang tadi apa bilang, BMKG bilang sedikit ekstrim. Iya. Jadi kalau Jadi, biasanya kalau dia bilang sedikit ekstrim, berarti ada ujang ataupun ada angin. Ada angin. Atau panas, ada panas. Tadi malam ada angin sadiki. Oh, iya? Jadi katu musti ja kase inga pa dorang bahwa kalau ombak sadiki ganas, sadiki tinggi, di rumah jo. Oh, bagitu, kang. Beking bersih tu jala, ator ka sana tu parao. Kong? Iya, to. Kong so bilang ka sana pa maitua, pigi pi bablanja di pasar. Bablanja dulu di pasar, Iya. kong pi bli banya-banya. Jangan kalau so bagelombang, kong ikang so mo mahal, Itu, to? No, so mulai. Bagitu. Ikang so mahal, no apa le? Akhirnya ikang nae di pante. Hari Jumat bagini, Tin. Selamat pagi, bu kote torang pe oma, opa, Iyo. lansia. Oh, iyo, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona, ade-ade samua. Samua. Pemerintah dari pusat sampe di daerah. Sampe di daerah, samua. Samua. Tidak terkecuali. TNI, Polri, Tin. Siapa lagi? Karena mau itu, kirim jo samua. Pokoknya samua. Samua, pokoknya tidak terkecuali. Tadi untuk lewat di Jalan 17 Agustus di muka apa? Di muka kantor gubernur. Ada apa? Sudah semua mulai bakumpul orang-orang. Hendra bilang Spanyol kata. Iya no, mangiris to. Ndak dapa ngana. Oh, boleh, Utu. Kong sudah. Ta Utu bilang, "Ah, sudah," kata. Hari, Utu bilang, "Hari apa?" "Oh, hari Jumat." Hendra, bikin akang kata. Bagitu le no. Bagitu le no, tadi Utu lewat kamari di muka kantor bupati, kantor Kabupaten Minahasa. Iyo. Sudah 5.30. So? So mulai bakumpul. Well, 5.30. Hari Jumat olahraga to. Biar ujang dong tetap olahraga. Tetap, so mulai bakumpul, so datang. Ndak masalah. Utu bilang, "Ah, sudah ini. Kalau olahraga bagini, ada yang jalan sehat, ada yang so mulai senam." Senam sekarang kok so lebe top tu apa dorang bilang? Line dance. Line dance. So ta ilang kang tu apa? Ta ilang tu Zumba tu apa? Oh, ada, tetap ada itu, tetap ada. Tu lia-lia dorang apa, so mulai nyanda apa no, do Heni so nyanda balatian. Memangnya ngana mo jaga-jaga pa dorang latihan? Ya, ada. Itu, untuk lia, mulai kalau dia di acara-acara jo, Tin, di acara-acara pesta atau hari ulang jadi. Abis ibadah, abis makan, langsung. Sudah langsung putar. Apalagi pe putar tu, ikang nae di pante, odo langsung nae samua di panggung kong goyang. Mar banyak itu yang bersedih, Utu. Ya, apa tuh? Yang bersedih apa? Nah. Itu yang ada panen-panen cingke. Ah, iya. Sampe sekarang kata dong pe cingke belum boleh jemur, nda dapa jemur. Iya. Belum kering-kering, kasiang. Kira-kira kalau nda tajemur mo busu itu atau bagaimana? Jadi budo. Oh, jadi mura, kang? Ya, kan jadi mura. Oh, begitu. Jadi begitu dang, sadiki mura. Mar ngana pe bilang cingke, di Tondano tu tampa babli cingke di dekat jembatan situ, Pasar Bawah. Pe banya skali su menyebabkan kemacetan. Macet skali dang. Waduh, orang ja bajual cingke, semua pengucapan to. Kong? Aduh, memang katu banya skali. Ternyata kote ini cingke juga ini menentukan, kang. Menentukan tu apa? Perekonomian. Oh, iyo. Iyo. Di LS itu sekarang lagi naik kalau nda salah, kang. Iyo, sementara ada naik sadiki. Iyo. Jadi dorang TN ada bapanen, pas pengucapan ada panen, Iya. Cuma nimbole bajumur. Iyo. Toh? Karena cuaca saat ini. Memang tu bagitu, ada tu orang-orang dang, itu kan memang cuma sto tiga pohong cingke di kobong, mar. Sadiki do. Kiapa do pe sadiki? Ya, salah-salah. Peninggalan no. Bilang kwa kalau se tinggal banya-banya. Jang cuma sadiki, masa se tinggal pe sadiki? Itu tu ja bilang pa itu, sedang mo bikin brenda bondo nya cukup. Iyo. Tu no kong sudah, dorang kan ja bilang tu, kalau depe teknik, kalau ja ba ujang-ujang bagini, depe teknik jumur di loteng. Oh, begitu dah. Kata. Iyo, kata. Nda, sebenarnya kalau ada oven, taruh di oven, sadiki-sadiki no. Ngana kira ini brudel. Bukan, jang talalu panas dang tu oven, kong taruh di situ sadiki-sadiki, setengah-setengah kilo, kong angka, begitu boleh. Sedang minyak tanah lebih mahal atau ngana pake gas? Taruh gas toh. Masa lagi? Gas le, gas le so mo nae. Kong ngana Sapa ada bilang? Bilang bagitu. Kapa? Kapa ngana Pertamina kong ngana mo kase nae gas? Mar ta mo bilang, apa kote, pemerintah Kota Manado dang. Iya. Dengar-dengar dang, dorang ada apa? Gaga kita pe dudu ini atau jelek, kang? Ada apa, Tin? Boleh toh kita pangko kaki? Santai. Dorang ada apa, Kota Manado deng Badan Penyelenggara Jaminan Sosial, Bpjamsostek. Jamsostek. Dorang ada kase perlindungan pa petugas pemutakhiran data pemilih. Jadi, apa, dorang mo lindungi ada sekitar 1.000 lebih pantarlih. Iya. Jadi itu bertugas, yang bertugas di Kota Manado ya itu. Jadi ini, apa, dorang ada melakukan perlindungan pekerjaan. Oh. Jadi walaupun dong pe pekerjaan cuma berapa bulan, toh? Iya, iya. Pantarlih kan cuma berapa bulan, toh? So, abis pemilihan. Tapi dorang ada perlindungan tenaga kerja, begitu. Oh, bagus katu itu, kang. Jadi pemerintah ada perhatikan katu pa dorang. Itu kok ka orang-orang KPU kalau pantarlih kan sudah so, pantarlih so kunjungi. Sudah tahu lah, belum. Itu kong ja kase dang tu apa? Belum, belum, belum. Dong kase kong dong da tempel di jendela. Di apa, torang pe kaca. Iyo, di kaca ataupun di jendela. Belum, untuk sementara belum. Oh. Ngana sudah dang? Oh, sudah. Atau so sudah, mar sekarang, karena, oh, karena kita ada di kantor musti. Iyo. Ada kok tu hari tu anak da minta, "Ma, mana tu kartu keluarga?" Begitu dang. Oh, berarti sudah. Berarti sudah. Masa komang ko pa ngana kong belum? Ih, apa dang kalau belum pa kita ada apa? So itu no. Memangnya pengaruh. Kage ngana ada lima suara kong cuma talewat bagitu. Iyo tu. Tiga cuma di rumah. Oh, cuma tiga. Ampa, ampa. Ampa, ampa kali 250. Pikir-pikir jo, ampa. Ampa kali 250, 1 juta. Jang Anda begitu. Jangan ngana mengundang opini. Paling dorang bilang, "Pe lama do, masih pe lama do untuk karena sudah reken-reken." Jangan, Utu. Mar tu pantarlih itu, kasiang kalau belum dang, kalau dorang pigi, coba ngoni layani dengan bae-bae. Iyo to. Ada kan tu orang, "Mau apa ngoni?" Dong kira minta sumbangan. Iya. Dong mau buka pintu. Dong kira orang dari koperasi. Iyo. Memang katu ini hari koperasi sekarang. Iya, sekarang torang, apa, memperingati hari koperasi. Heeh. Iyo, hari koperasi. Iyo. Mar betul. Hari koperasi. Di luar itu apa, iya, tu pantarlih itu, itu kan tu menentukan juga tu. Dorang kan mo apa, mo reken. Umpamanya mo apa, kote dorang ja bilang itu, perhitungan, survei. Survei. Dorang kan itu, survei itu, iya, apa, data pemilih. Iya. Pantarlih itu panitia pemutakhiran data pemilih, data pemilih. Data pemilih. Jadi kalau torang nyanda mo apa, nyanda mo sambut kasiang dorang, kase jo. Gampang-gampang kok dorang mo tanya. Iya to. Nama. Iyo to. Nyanda masalah mo kase. Jangan tako kwa. Aduh, kapa ngoni cari tahu, ih, musti bagitu. Musti katu. So musti tahu karena ada yang so meninggal dong masih taru depe data pemilih toh. So itu. Jadi harus didata kembali. Kadang-kadang kok ada tu orang bilang, "Duh, so mo mulai, kurang rupa tu pala jo." Minta-minta kemari tu apa, KK, KTP, fotokopi, so 20 tadaya fotokopi, nyanda muncul-muncul, kita bilang. Ah, mar Musti katu layani bagus-bagus. Iya toh, kalau Pantarlih juga ada dari kelurahan ja baiko. Mar dorang kok, Tin, tu apa, dorang ada tanda pengenal. Kalau dang torang mo pigi, tetap ada tanda pengenal. Lengkali kan ada tu orang-orang, oh, depe modus. Iya, dia pura-pura Iyo, sto ini. Pura-pura, nyanda kenal dari mana. Nah, so musti hati-hati sekarang, lantaran banyak tu bagitu, di kampung-kampung bagitu. Eh, mar kita bilang pa ngana, apa, kemarin dan tanggal 11, ada apa, serah terima jabatan beberapa Kapolres di apa, kepolisian dan wilayah Polda Sulut. Polda Sulut. Oh, ada, ya? Jadi ada biasa kan? Iya. Itu serah terima jabatan, baku pindah, baku sorong, itu nda masalah. Biasa itu. Toh? Mungkin ngana so bagus di sini, di sana rupa belum talalu, no, ngana co pi, ngana pi dulu bikin bagus di sana. Kalau tu satu yang mo ganti yang tu bagus, ngana melanjutkan. Iyo. Mudah-mudahan lebih bagus, toh. Bukan berarti itu kalau tapindah bagitu so tamat ngana pe riwayat. Nyanda, nyanda. Bukan berarti, oh, kita so tapindah kong so non job. Tu hari dia kok da tapindah lantaran so di tampa basah. Oh, dia kok dekat dengan ini. Oh, nyanda. Nda ada seperti itu. Jadi Kapolda Sulawesi Utara, Pak Irjen Pol Yudiawan, dia bilang ke Kapolres-Kapolres yang baru, ini penting untuk pembaruan begini, toh? Iya. Karena dalam organisasi kepolisian kan untuk pelayanan lebih baik kepada masyarakat, itu penting untuk ada pembaruan. Karena mungkin, oh, ngana so terlalu lama so di sini, pindah dulu di tempat yang baru supaya fresh sadiki, toh? Iya. Bukan berarti kata, oh, kita kok ada, kita ada apa, ada baku salah dengan Kapolda. Oh, Kapolda kok nda kenal pa kita. Oh, bukan begitu. Dilihat dari ngana pe kinerja, ngana pe kerja, ataupun Kapolda lihat, oh, so boleh di sini, so aman, pindah dulu di sana ngana. Belum terlalu aman. Toh, begitu. Oh, dia kok dekat deng apa? So itu depe, dia kok dekat deng api, so itu dia tabakar. Kita kasih, so itu kasiang kita cuma dekat deng lilin. Ada tu begitu tu lengkali, tu orang serta tapindah, lantaran dia bilang, "Aduh, sudah, aduh, dia katu tapindah di tampa basah. Kita sedang bapece nyanda." Kapan nda ada air di situ? Bukan bilang gitu. Nyanda usah, toh? Biasa tu bagitu terjadi di kota-kota besar. Jadi selamat untuk yang apa, baru dilantik, toh? Iya. Ada mungkin ada tujuh sto. Kapolres. Lain dia pindah ke Mabes. Oh, ada pindah di, pokoknya cuma di lingkup Polda Sulut dang yang pindah bagitu. Oh, bagitu ya. Jadi Kapolres Kotamobagu AKBP Dasferi Abdi, dia mutasi menjadi Kasubdit Provos, Ya, Provos. Bid Propam Polda Sulut. Oh, tapindah di Polda. Iyo, baru Ditreskrimsus Polda Sulut AKBP Ari Nugroho, dia mutasi menjadi Kapolres Talaud. Oh, di Talaud. Oh, iya. Iyo. Kemudian apa, Korspripim Polda Sulut AKBP Irwanto dimutasi menjadi Kapolres Kotamobagu. Oh, iya. Kotamobagu. Iyo. Kalau di Minahasa belum, kang, nyanda ada. Baru Kapolres Sangihe AKBP Dana Saputra, dia dimutasi menjadi Wadir Samapta Polda Sulut. Oh, wakil direktur Samapta. Iya, wakil direktur. Baru Kapolres Talaud AKBP Muhammad Zaidir dimutasi menjadi Kapolres Bolmong. Oh, berarti di bagian-bagian sana, kang. Iya. Bolmong Ngondo, Bolmong. Di pinggir-pinggir. Jadi deng Talaud. Kemudian Kapolres Bolmong, cuma kok baku tukar dorang. Cuma baku tukar. AKBP Arianto Salkeri, dia jadi Kapolres Minahasa Selatan. Oh, di Minsel. Jadi cuma sorong-sorong. Putar ke kiri. Biasa sorong-sorong. Mujur tu Bapak Kapolres baru di Minsel. Karena? Langsung pengucapan. Tak kira le apa. Eh, awas. Itu kok ngana. Karena kok bilang pengucapan, kita ki hampir jatuh. Iya, jadi itu. Semua pengucapan. Mar katu biasa. Sama deng torang bilang tadi. Biasa itu tu perpindahan, pindahan. Iya, itu biasa, biasa itu. Apalagi tu di lingkup Polda Sulut. Baru ada lagi, Kapolres Minahasa Selatan, AKBP Ferry Renaldo Sitorus dimutasi menjadi Kasubdit Gitmas Badianmas Baintelkam Polri. Hati-hati, jangan tasala baca. Salah cumu kita no. Dapa tako kan dorang pe nama-nama jabatan itu kan. Itu ja kase pende-pende. Iyo. Sama dengan hubungan masyarakat. Kahumas, gitu. Kahumas, kepala hubungan masyarakat. Oh, begitu. Kepala sekolah, kepsek, iyo to? Iya. Kabid, kepala bidang. Kepsta, kepala stasiun. Iya. Oh, iya. Banyak-banyak juga tu kepala-kepala jadi. Apa, tep. Ada le tu katu. Iya. Kepala batu. Markatu, ini topik hari ini karena ini hari Jumat, hari olahraga. Jadi ini torang pe topik hari ini, atlet selam Sulut siap menghadapi PON 2024. Iya. Atlet selam, oh, iya, banyak, banyak dorang. Jadi ada narasumber sabantar, Malontong Sangari, Ketua Harian POSI Sulut. Iya. Kemudian ada Novi Kambong, SH, sebagai manajer cabor selam PON Sulut. Kok mari sini? Ada. Mari. Kong ada apa? Thank you. Kong ada depe host Richard Kundiman. Sebentar. Iya. Jam 9. Jadi ada dialog sabantar. Kalau ngoni mo bertanya silakan. Karena Utu deng Tin cuma mau membahas. Iya, cuma kalau untuk menjawab nyanda, eh? Iya, dan musti kase ingat tu atlet selam Sulut. Iya. Jang terlalu lama di bawah laut, jang kong nya timbul-timbul. Iyo to, lantaran kadang-kadang dorang Iyo, dalam air itu. Iyo, so tinggelam, lupa ke atas. Tunggu dia ada menyelam, padahal so tadi yang so tagate di karang, so tagate baju. So tagate di tas plastik, depe kaki. Iyo to. Biasa begitu. Mar memang katu kalau mo pikir dang ini atlet-atlet selam, kan so mo menuju ke PON to sekarang. Tahun berapa tu PON kote itu? Ini. Oh, tahun ini. 2024. Iya, bulan di Sumatera Utara, kang. Di Aceh dan Sumatera Utara. Semoga jo katu dorang pe persiapan-persiapan matang. Semoga ada hasil yang dong mo bawa to. Iya. Apalagi kan sekarang tu ketua apa itu, POSI itu baru tu. Iya. Aduh, semangat. Baru terpilih so tadi malam. Iyo. Baru dilantik. Semangat, Pak. Iyo to. Iyo. Apa yang perlu diinovasi, beri ke dorang kemari semangat. Kase dorongan pa dua, pa dorang semangat. Kalau dorang pulang kemari membawa medali, jangan katu cuma semangat tu kase. Apa dang? Kase apa dang? So musti Styrofoam. Harus dibarengi dengan dorang. Styrofoam dang. Dengan, jangan cuma styrofoam. Apa dang? Aduh, kalau styrofoam lengkali kwa so kena ujang, sama deng Utu pe pengalaman, pe sudara pe pengalaman dulu to. Berprestasi di dunia pendidikan. Kalau tulis kemari 10 juta. Duh, so 4 bulan setengah lebih, 4 hari. Nya dapa-dapa. Kong tu styrofoam dorang patok di pohong mangga. Mar ya so bagitu katu. Nintau skarang da dapa itu so nyanda. Itu pengalaman juga tu atlet-atlet dulu. Ini cabang olahraga selam ini kan nyanda gampang itu. Dia harus bertahan di bawah air. Iya, betul. Dia bertahan. Itu, dia juga nda sama dengan orang mo diving dang, toh. Dia musti pake peralatan. Tapi kalau atlet selam ini, nyanda alat bantu pernapasan, nyanda dorang. Oh, bagitu. Ada juga, mar ada juga tu lia-lia tu selam-selam dang, dorang ada pake menyelam pake tu di mulu dang itu, kong pake tabung di blakang. Pernapasan tu. Iya, bantu alat bantu pernapasan. Ada tu bagitu. Kalau itu, kalau dorang mo diving, menyelam. Mar kalau, apa ini, olahraga selam ini, nyanda, dia kan, apa, dia bagaimana ya, dia masuk ka dalam, kong timbul ulang bagitu, kang. Bagaimana so depe penilaian, nintau. Lantaran, iyo, lantaran kalau torang dekat deng lumba-lumba, torang tau dorang pe. Mar ya so bagitu, torang tinggal mo tanya sabantar. So itu, tu babagini yang torang belum terlalu mengerti. Iya. Dorang sapa tau dengan dorang sabantar ada dialog interaktif jam 9, torang jadi mengerti. Jadi, apa, Persatuan Olahraga Senam Seluruh Indonesia. Selam. Selam Seluruh Indonesia. Olahraga. Posi. Jadi depe pertandingan seperti apa? Silakan ngoni tanya sabantar yang ngoni tanya tadi Utu, to. Iyo. Pertandingan seperti apa? Depe model bagaimana? Depe penilaian seperti apa? Iyo. To? Karena kita le terus terang belum terlalu tahu le ni barang satu ini. Padahal kalau olahraga selam juga, sebelum tre, kalau nyanda umpamanya nyanda ada pertandingan, boleh tre sto dorang bersih-bersih pantai, kang. Dorang menyelam sambil biking-biking bersih. Sama deng da latihan, da latihan. Malah boleh berpikir torang dua bacerita tadi untuk pikir-pikir, aduh, bagaimana ini olahraga selam? Sampai karena pusing. Bagaimana ini olahraga selam kok, kang? Depe apa dan depe penilaian, depe kategori apa itu, dorang pe, iyo, maksudnya pake kelas rupa tinju kelas berat, kelas ringan, kelas bulu, kelas ringan, menengah, kelas terbang, kelas, apa dorang pake kelas atau ndak, kang? Apa pake lihat depe usia atau ndak? Iyo, so itu no musti mo dari tadi untuk pikir-pikir, ah, bagaimana ini olahraga selam ini, eh? Mar tetap ada katu itu, toh. Samua sama deng Tin, teman Tin bilang betul sekali. Depe kata itu ada apa, rupa tinju berat, menengah, ringan, atau kelas layang, kelas layang, atau kelas bagaimana. Ya, nanti torang mo dengar sabantar. Iyo. Pokoknya nanti torang, bukan torang, pendengar, toh. Nanti tanya pa narasumber. Karena dorang yang lebih tahu daripada Utu deng Tin. Utu deng Tin cuma menyampaikan, toh, topik ini. Tapi untuk membahas lebih lengkap, nanti di jam 9 sabantar. Iyo, lantaran Utu kasiang gitu kalau cuma bicara selam, cuma biasa di talaga. Iyo, tuh, bukan di, sedang di kolam renang, lantaran terlalu banyak orang, kadang-kadang nyanda. Utu nimau. Iyo. Jadi, kalau ngana suka di kolam renang yang sunyi, beking jo kolam renang sandiri. Supaya ngana bebas untuk menyelam. So itu dorang ada tu dorang bilang apa, tu pepatah mengatakan apa, selam, ada tu selam itu dang. Sambil menyelam minum air. Iyo toh? Mar awas tenggelam. Iya, awas. Kalau terlalu banyak minum air, langsung tenggelam. Mar di luar baku sedu, kalau bule-bule dang, Tin. Kalau di Bunaken, torang kan pernah ada bawa-bawa. Bukan cuma katu bule-bule. Deng torang pe orang-orang turis domestik dang. Bukan cuma turis mancanegara. Kalau dorang menyelam, Utu lia, oh, pe jago skali no. Pe gaga skali dorang pe cara menyelam. Kalau ngana katu kena, ngana kan nda biasa. Iyo. Jadi ngana nda disebut luar biasa. Tu hari Utu dorang da Cuma ngana biasa di luar. Dorang da se pake dang tu di mulu. Dorang bilang bagini, irup kong pe mulu ja kase apa, dorang pake tabung. Aduh, tetap mangelep no. Iya, mar ada kelas tu biasa, aduh, jago no. Jago dang tu dorang menyelam-menyelam. Itu katu lantaran dorang ja lia dang tu depe pemandangan bawah laut juga. Pe gaga skali rupa di Bunaken, Siladen. Apalagi itu sekarang tu so banyak pulau-pulau di Sulawesi. Yang pertama-pertama cuma Bunaken, sekarang so banyak. Di Likupang saja juga so banyak. Itu gara-gara dorang-dorang ja menyelam-menyelam. Olahraga selam. Olahraga selam. Oke. Ya, belum? Sadiki le. Dan tu tadi le. Tunggu, kita, jadi, apa kata ini, Apa itu? Coba baca. Apa ini, ini olahraga ini sebenarnya itu kita terus terang, kita belum, apa, belum mangarti skali. Belum paham. Jadi sabantar kita mo dengar bae-bae apa kok sebenarnya ini, toh. Jadi penasaran dang, iyo toh, bagaimana ini? Torang cuma tahu jo ini olahraga selam ya. Di aer, no? Maso dalam aer. Nyanda mungkin dia di tanah. Nyanda mungkin di atas aer dia bilang menyelam. Nyanda toh, berarti selam itu menyelam di dalam aer. Sambil melihat-lihat apa di dalam. Sambil melihat ke kanan dan ke kiri. Olahraga selam, so itu dia bilang apa, penasaran depe kategori bagaimana, depe penilaian bagaimana. Mar sabantar jo torang apa, badengar supaya lebe jelas. Apalagi kalau itu dipertandingkan, toh. Apalagi itu orang dipertandingkan itu olahraga itu, berarti persyaratan-persyaratan seperti ini, toh. Tapi ndak boleh pake alat bantu pernapasan, toh. Ndak boleh pake itu dong bilang kaki bebe. Iya. Ah, itu. Ada kok tu bagitu, toh. Nggak boleh pake pelampung. Nah, begitu. Ada dia pe kacamata besar. Rupa Deli bilang kacamata kuda. Ya, kacamata besar itu dia pake bagitu tuh. Jadi itu. Dia pake itu tuh di mulu, di idong. Mar ya sabantar itu mo torang mo batanya. Lantaran kalau bicara selam, ya, menyelam sambil minum air. Airnya tenggelam. No, torang so mo dengar dulu, dang. So mo dengar, iya. So mo dengar dulu torang pe informasi, abis itu torang mo baca. Babale ini, torang mo baca ngoni pe komentar, mungkin ada saran atau ada masukan. Torang pe topik utama hari ini tentang olahraga selam. Kang, olahraga selam. Mar nyanda apa-apa kalau ngoni mo kase kamari lei, ada tanggapan-tanggapan lain atau masukan-masukan lain. Atlet selam Sulut siap menghadapi PON. Atlet selam Sulut siap menghadapi PON 2024. Torang kase semangat pa dorang. Semangat pa atlet-atlet yang mo, apa, berlaga di PON 2024, PON ke-21. Supaya dorang bisa mengharumkan torang pe nama daerah. Bukan cuma nama daerah deng torang pe nama negara. Sapa tau katu dorang kirim ke so mo olimpiade bagini. Iya to, sapa tau, oi, udu Tin pe anak atau Tin pe cucu ini salah satu. Iya, lu bangga katu, iya to. Tetap bangga. Jadi torang so mo apa, eh? Torang mo dengar dulu. Iya. Yang berikut ini. Yang berikut ini. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Masih di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan RRI Manado, khususnya acara Baober. Yuk. Jadi torang so mo baca itu komentar, saran, dan masukan yang depe topik hari ini tentang atlet PON Sulut, atlet Posi PON Sulut siap berlaga. Di PON 2024. Kalau ada yang hal-hal lain yang mau disampaikan, kalau tidak sesuai topik, boleh juga. Utu deng Tin tetap baca. Tuh, mo baca dulu ini. Baca jo. Ini ada dari Julianti Malensang. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Salam olahraga. Jaya. Gaga eh, tu Tante Tin pe jersey. Walaupun Om Utu so kala. Jadi bicara tentang atlet-atlet, torang ini bicara tentang samua atlet, yo kang. Mantap no, mantap samua. Semoga ada membuahkan hasil yang terbaik kata. Dari ujung utara Indonesia, untuk atlet selam, semangat membawa harum nama daerah. God bless. Oke. Ada dari Andris Andi Wenas. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Wow, mantap. Serupa gaga kata Om Utu pe kaos dengan Tante Tin pe kaos. Mo minta sto. Dapa inga Piala Eropa. Nah, good morning. Iya. Ini juga ada dari Lineke Makawimbang. Kurikin. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya, selamat baku dapa dari Kilo 7 kata. Oke, dang. Ini dari Hendra. Dia mendengar dari streaming. Yuk. Selamat pagi dan selamat menyongsong Jumat berkah. Oh ya, apa tema atau topik untuk program hari ini? Oh, topik. Torang pe topik hari ini, apa? Atlet selam Sulut. Sulut. Siap menghadapi PON 2024. Ada itu, kalau di Facebook ada, ngoni baca jo tu di sebelah kanan bawah itu. Iya, ada tulis itu. Ini, tunggu. Selamat pagi dari Andau di Pasar Langowan. Yo. Cuaca cerah, bermentari tapi di cela awan. RRI meledak di Langowan. Ah, oke. Sudah itu jo. Ini ada dari Nova Nender. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Dari Nova kata di Watu Lambot. Soal atlet selam yang akan menghadapi PON, semoga dorang samua katu bisa membawa hasil yang terbaik. Itu juga torang sebagai pemerintah harus membantu dorang dalam soal, ya, dorang katu pe makanan deng minuman, mami. Salam sehat dari RRI Manado, jaya terus, Baober. Oke. Iya, ini pagi bae, Tante Fon di Teling. Yo. Cuaca pagi ini mendung, tapi tidak mengurangi apa yang menjadi tugas tiap hari. Walau dingin, mar tetap semangat. Begitu juga buat Om Utu dan Tante Tin. Yo. Selamat bertugas, semoga sehat selalu. Kalau bilang olahraga, memang musti dilakukan, biar cuma gerak badan di rumah. Iya. Biar cuma setengah jam, yang penting so bagoyang. Maklum, so lansia bagitu jo ne, tim Baober. Oke. Semangat dan sukses. Terima kasih. Terima kasih. Ya, lanjut, ini ada Stanley Sendo. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Ini dari Tomohon. Kalau di Tomohon kita so mulai cerah. Semoga jo torang pe atlet-atlet dalam bidang olahraga apapun menghadapi PON akan sukses. Oke. Ada Kristiati Pusut. Ya, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Baober tampil hari ini keren. Iya. Mantap. Ya, memang latar belakang juga menentukan. Oke, dang. Yo. Ada Chat Anikoli. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat beraktivitas buat semua. Di Pandu kata saat ini lagi hujan, hujan ringan. Oke, dang. Ya, ini dari Seska di Minut. Selamat pagi, Baober, Bapak Utu dan Ibu Tin. Iya. Setengah tahun 2024, pe cuaca gerimis mendung ujang. Rupa ber-ber kata. Iya, alias bulan September, Oktober, November, Desember. Semoga atlet selam dari Sulut boleh mendapat peringkat teratas. Jaga kesehatan. Terima kasih. Oke, terima kasih. Ada dari Ferni Wanta. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin yang cantik, Om Utu yang ganteng. Iya. Hei. Salam sehat nih. Selamat beraktivitas dan tetap semangat. Torang kasiang masyarakat cuma memberi, apa, semangat dan memberikan semangat yang baik untuk dorang samua. Semangat yang memberikan informasi buat semua pendengar, buat Baober, Om Utu, dan Tante Tin. Itu jo ne, terima kasih. Ini dari Robi Tangkilisan, Kapataran Tondano Pante. Selamat pagi, shalom, tabea semua. Salam sehat untuk Om Utu, Tante Tin. Ya. Salam Jumat bersih. Semangat untuk atlet selam yang terpilih untuk membawa nama harum Sulut. Jaga kesehatan. Bakondisi tapi jaga aturan menu makanan. Inga, ini so oras pengucapan. Yo. Makase tim Baober, jaya terus di udara. Terima kasih. Ada Sandi Alvin Pinontoan. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Cuaca Manado agak mendung. Iya. Semendung hati Tante Tin deng Om Utu. Kiapa dong mendung? Memangnya lu tahu? Hati kita musti semangat melakukan aktivitas. Ndak mendung do, eh. Sesuai topik jo ne, torang harus dukung kasiang program olahraga di Indonesia, terutama di torang pe daerah Sulawesi Utara, betul. Agar kualitas mutu para atlet makin semangat deng dukung para atlet Sulut supaya boleh iko PON. Selamat for Tante Tin pe Spanyol. Iyo. Dapa lia tu jersey rupa Spanyol punya, kang. Maso final. Mar Om Utu jangan bersedih hati. Biar Belanda kalah, setidaknya masih cari juara tiga lawan Prancis. Boleh jo bagitu. Boleh sekali. Terima kasih. Ini Yuke Lagunde sudah? Belum. Pagi Baober, pe gaga do itu kaus. Yo. Ada pake sesuai dengan latar deng tu kursi pe gaga. Tentunya kami mensupport peserta akan mengikuti PON nanti di Sumatera. Ya. Tetap semangat dan berjuang tentunya, dan musti jaga kesehatan. Makasih tim Baober, semoga sukses terus. Terima kasih. Adeline Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Yo. Pe gaga do itu baju, so bilang kwa dorang bakomen terus tu baju. Berdua ada pake, deng mantap itu pemandangan di belakang. Bicara topik atlet selam, semoga berhasil. Yo, semoga berhasil. Lanjut, Utu. Ada Cliff Sumendap Klipot. Iya. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Pagi juga. Semangat terus Baober nih. Jaya terus di udara. Oke dang. Ada Fatmawati Talib. Iya. Selamat pagi Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat selalu. Cuaca di Kota Bitung lagi mendung. Mengenai Semua ini menyeluruh. Mengenai topik, peran atlet sangat mendukung. Semoga atlet-atlet kita bisa membawa hasil yang baik. Begitu jo ne. Yo. Terima kasih. Ada juga dari Jerry Moriol Kosu. Sementara menonton. Dia mau kase bantal tadi pa kita di belakang. Ini dari ibu yang cantik, Ibu Elsie Manginsidi. Ya. Yang nyanda singgah-singgah pa kita sampe sekarang. Selamat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik. Ya. Om Utu yang ganteng. Topik selalu keren sama deng background kata. Ya. Jang lupa sabantar lines di arisan torang baku dapa. Oh, ada? Oh, iyo dang, nanti. Heran. Nanti baku dapa. Hati-hati di jalan. Heran le Bucan. Penonton FB ini, Facebook. Siapa? Cuma bilang keren tu latar belakang. Iyo, nah, bilang keren tong dua, kang. Latar mukanya nda. Ngoni harus bilang latar muka deng latar belakang, kwa. Tadi untuk pe muka memang nyanda keren. Torang biar umur so lat, mar tong pe muka masih fruk do, eh. Ada dari Steve Calvin. Iya. Iyo. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Aduh, Tanta Tin pe jersey mantap. Om Utu boleh ganti baju jo, baju Inggris. Awas, eh. Ariel senyum-senyum di Pro 2. Ini, selamat pagi, for Om Utu deng Tante Tin. Yo. Baober dari Manado. Salam kenal jo dari Iwan di Ciledug, Kota Tangerang. Di Tangerang. Boleh mo salam-salam for torang pe sudara di Tomohon, Sulut. Ya. Utamanya ada Yan Suwon deng keluarga. Aduh, bukan salam-salam ini. Ya. Seluruh keluarga jo, eh. Dari Iwan di Ciledug, Kota Tangerang. Tangerang. Karena ini acara bukan salam-salam, acara membahas topik, ne. Semoga sehat-sehat, Iwan, sehat semua keluarga, kata. Oke, terima kasih, Iwan. Yo, ada Dewa. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin, jaya selalu, Baober. Walau cuaca kurang bersahabat. Dari Kota Semua cuaca bersahabat. Dari Kotamobagu menyapa. Semua fans Baober selamat, selalu semangat dalam beraktivitas. Semoga olahraga Indonesia teristimewa selam, walaupun baru, tapi semakin maju. Terlebih buat orang pe daerah, iyo toh? Terima kasih, salam sehat. Terima kasih. Ada Titi Natalia. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Salam sehat jo ne buat Tante Tin deng Om Utu. Nintau kok mo komentar apa lantaran atlet selam. Kita kalau menyelam so nda mo muncul-muncul. Oke, dang. Ini kan banyak orang yang, apa, rupa itu dengan olahraga selam. Selam. Ah, kalau dong bilang sepak bola, tinju, bulu tangkis, orang masih itu. Mar kalau yang begini, kadang orang nda mangarti. Iya. Ya, dia olahraga selam ini dia mo depe pertandingan seperti apa, toh? Banyak yang nda tahu. Ya, kalau nda tahu, sabantar ada dialog interaktif, mo batanya. Toh? Tu hari le Utu da lia di torang pe bapa ada menyelam. Oh iyo, di apa, Pante Pal. Pante Pal. Ada dengan fans RRI. Iya. Itu dalam rangka hari ulang tahun Ibu Yuke dengan Pak Pangki. Undang-undang kasiang pa kita, mar kita ada acara. Itu no tu Utu pernah pake tu bagitu, kita tigo. Betul kata. Ternyata payang, ana. Orang belum dari, oh, biasanya berarti kalau dorang kan so paham dengan pake bagitu. Kalo rupa torang kasiang. Nda biasa, kasiang. Nda biasa. Torang cuma biasa jo ya. Biasa di luar. Cuma tahang di idong. Lanjut, ada sama Ada Netis Tumengkol. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, mantap. So lebe bercahaya. Iya. Da lia Tante Tin deng Om Utu da pake jersey. Cuma mo kase tau, kita banonton Baober di Facebook agak terlambat badengar di radio. Oh iyo, betul. Iya. Nah, kiapa begitu, kang? Memang. Iya. Jangan bilang kok kamu nanya. Oke, Baober. Iya. Dari Neti Tumengkol di Minahasa Utara. Iya, ini dari Rianti Bantilan. Yo. Selamat pagi, Baober. Pagi. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Selamat beraktivitas di hari Jumat berlian. Selamat buat atlet selam yang terpilih di PON nanti membawa nama Sulut. Fokus tu blusnya Tante Tin, pe cantik sama deng Tante Tin deng Utu ganteng. Mo tunggu malam minggu final kang Tante Tin? Iya. Memang kalau mau bilang pas waktu tadi da bilang dan kiapa kita ada terlambat. Memang kadang-kadang ada jeda sedikit. Ya, ada jeda. Radio deng di Facebook, Di Facebook nyanda sama depe audio. Ada antara mar cuma berapa detik. Iyo, cuma berapa detik dia. Cuma dekat kok mau jadi masalah. Iya. Ini ada dari, oh, Agustin Welan sudah, kang. Agustin Welan. Mantap, Baober. Selalu dengan wajah baru. RRI memang penuh dengan inovasi. Depe latar belakang gagah skali. Berikut kalau boleh, beking kwa di luar studio. Ini dang so di luar. Om Utu deng Tante Tin. Apalagi jalan-jalan. Koka menunggu. Aduh. Tombulu lagi baujang, kata. Oke, dang. Nanti kasih masukan, no? Yang penting ngoni sadia depe tampa di sana. Iyo. Kurang Utu deng Tin mo pigi kong baober. Jang Utu pi ka sana masih mo cari meja, iyo, masih mo basu sapu. So siap dang. Deng depe konsumsi lagi kase bagus. Oh, kalau so di luar harus ada konsumsi. Mar, sama deng apa, jam 7 so musti mulai. Iya. Lantaran baober. Nyanda ada tunda-tunda. Iya, RRI itu tepat waktu. Iya, kalau mo tunda depe jam, so bukang baober itu. Baober itu. Jadi kalau mo suka ada isi acara di baober, harus jam 7 pagi. Silakan kalau ngoni, torang juga akan membuat inovasi. Iya. Kreasi baru, iyo to, ada tim-tim kreatif dari Baober. Nah, boleh kalau siapa yang mau baundang. Ini dari Selfie Gumenggilung. Iyo, Selfie. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Utu. Yo. Tu Tanta Tin kan atlet renang Pante Sari. Oh, yang coba-coba. Selfie tahu no. Eh, hele kita hamil 9 bulan, tau masih da berenang ka itu jauh no, Utu. Heeh. Biar kalau apa? Cuma nak riki jadi atlet selam no. Heeh. Kalau dapa inga dang kalau bilang Selfie bilang renang, ada Utu kan dulu kan di Tahuna, tugas di Tahuna dang. Data pindah ke sana di Tahuna. Kong sudah ada Utu pe tamang satu kalau di Manado, kalau dia pulang kemari Manado, dia selalu suka di kelas. Kong dia suka tu tampa dudu ada apa kote tu papang-papang. Dia bilang, tu bilang, "Kiapa ngana so ja bawa apa tu papang?" Dia so guna, dia bilang, "Ini mengingat kalau tidak ada pelampung ada papang," kata. Dia bilang, "Lantaran kita nintau barenang." Dia bilang, "So itu no." Jadi dia so persiapan dang. Persiapan. Kan ada pelampung samua. Pelampung kan sesuai kapasitas kapal. Kapasitas, tu penumpang. Mar memang kata kalau mau apa dang, ini olahraga, apalagi olahraga selam, justru di Sulawesi Utara. Padahal baru tuh. Mar memang Biasanya orang kalau dia atlet selam, biasanya dia pe badan itu bagus. Bagus. Sama dia renang. Kan orang dia juga renang begitu. Dia pe badan terbentuk dang. Iya. Nda perlu ngana mo fitness, so gaga itu. Yang penting ngana rajin. Samua katu olahraga, orang cinta olahraga. Iya, bagus dong pe badan-badan gaga. Mar ada juga, ta lia tu, apa, instruktur line dance, ada juga badan-badan basar no. Itu no, dorang. Kang. Lantaran dorang so terlambat diet. Bukang, karena dorang dapa undang. Dapa undang di acara. Heeh. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu, Om Utu tim orange susah mo untung mangada Inggris. Inggris pe singa tiga, Belanda cuma satu, betul to? Iya. Tetap semangat Om Utu deng Tanta Tin pe Spanyol, mantap for tim Brits. Oke. Bukan Brits ini. Selam ini. Selam. Kita pe tamang Mila, Angkou deng Yani. Iya. Fer, tetap semangat menuju ke PON. Terima kasih Om Utu, Tanta Tin. Sehat selalu dari Mia di Tondano. Oh, yo, iya. Terima kasih, Mia. Ada kata depe tamang mo iko PON. Kiapa ngana Mia nda iko dang? Biar cuma lari leper juga. Biar cuma main apa kote, lari karong. Heeh. Ini dari Welda di Airmadidi. Iya. Selamat pagi. Pagi juga. Om Utu, Tante Tin, ini dari Minahasa Utara, Airmadidi. Terima kasih untuk so bahas tentang selam. Iya. Memang kita pe kacili masuk atlet selam, tapi belum masuk ke Provinsi Sulawesi Utara, masih di Kabupaten Minahasa. Oh. Semoga katu berjaya terus, walaupun Iya, pelan-pelan, toh. Walaupun apa, bertahap. For Om Utu, Om Utu le pe Belanda kok cuma dapa voucher, mo mengharap masuk final. Dong hina pa ngana, Utu. Cuma dapa voucher. Oh, cuma tiga terbaik dia maksud, kan? Sekarang kita mo tanya pa ngana. Napa, Tin? Ngana mo ambe apa? Inggris deng Spanyol? Ah, kalau ngana Spanyol, ya terpaksa kita Inggris. Oh, begitu. Jangankan Skor berapa? Skor Inggris, ya, 1-0 saja. Kalau kita, Spanyol. Spanyol 2, Inggris 1. Oh, ini 2-1 dang. 2-1. Tambah tapi satu, jadi 2 sama berarti. Eh, nyanda, 2-1 tetap. Heeh. Baru begitu banyak itu tuh prediksi-prediksi sekarang, Prediksi kan? Toh, heeh. Kalau kita Spanyol 2, Inggris 1. Iya. Nah. Apalagi ke dulu-dulu kalau ada sepak bola, juara Piala Dunia. Samua sedang ikang mujair, dorang semua prediksi. Ka mujair mo arah ka mana ini? Ka Spanyol atau ka Inggris? Kalau dulu tu Spanyol da menang kan tu gurita tu. Iyo, gurita ada depe nama. Oh, dia pigi. Oh, itu. Iyo. Loh, so banyak sekali ini, Utu. Coba. Ini. Selamat pagi, Shalom. Yuk. Tabea. Sulut salah satu daerah yang memiliki atlet selam yang telah mengukir prestasi di nasional. Karena itu, torang dukung para atlet selam Sulut. Ya. Tetap semangat untuk meraih prestasi. Di luar topik ne, Yuk. Lantaran tadi da dengar tu kapala-kapala, dapa inga kita pe tamang da mo cari kerja di kantor. Pas dia pe tamang skola, so jadi orang penting di kantor. Ya. Mar dia nintau dia pe jabatan. Pas baku dapa di kantor, kong dia tanya, "Ngana kwa jabatan apa?" Kong dia pe tamang jawab, "Kita kapala batu." Dia teman langsung manjao pa dia. Dia heran, "Ngana waktu kelas tukang bamanyao deng keras kapala." Dia pe teman langsung jawab, "Kapala batu pe kepanjangan kepala bagian tata usaha." Oh, kepala bagian tata usaha. Jadi kase kamari jo ngana pe lamaran. Iya. Jang kita tolak pa ngana. Salam, Mar Henry kawang-kawang. Oh, betul. Kapala batu, kepala bagian tata usaha. Kepala bagian tata usaha. Oh. Ada, ya? Iyo, tanya pa Ibu Teti berarti itu. Ini, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Selamat pagi. Semoga sehat selalu. Gaga Tante Tin pe baju. Spanyol deng Utu pe baju. Ya. Soalnya Spanyol baku dapa deng Inggris di final. Tanggal 15 Juli, so bagus tu latar belakang. Yo. Dari Stevi Kamu di Langoan. Terima kasih. So ada Utu di apa? Selamat pagi, Kepsta Budi Suwarno yang sementara menonton. Oh, ada. Sementara menonton, Pak Kepsta Budi Suwarno. Mantan Kepala Bidang Pemberitaan RRI Manado. Baca jo ngana di Facebook, so ada. So ada ini Facebook dari Alce Sumarau. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Sehat selalu nih, Om Utu deng Tante Tin. Rajin berolahraga dan rajin menabung. Iya. Oke, rajin makan sayur. Baik, ada dari Pak Budi Suwarno. Nah. Aduh, Tante Tin deng Om Utu, torang sedih, Belanda nyanda juara, kata. Kurang da dapa voucher le, Belanda. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Ya. Menjelang Tomohon International Festival Flower 2024, Kota Tomohon mulai membenahi diri dengan kerja bakti bersih-bersih lingkungan. Tapi harap Pemkot Tomohon tidak lupa penerangan jalan yang sudah mati, termasuk penerangan jalan di Jalan Cempaka Raya, Kelurahan Uluindano, Tomohon Selatan, yang sudah 4 bulan mati, dari Age di Tomohon. Age, betul sekali. Banyak sekali. Nanti tanggal 8 Desember itu semua mulai Tomohon International Festival Flower, TIFF. Banyak sekali negara-negara mo datang, banyak tamu. Jadi kalau menurut Utu ko sebenarnya so musti kase tunjung tu bunga-bunga, kang. Dari kan kota pe maso jo kemari Tomohon, so banyak tu kios-kios kosong. Isi jo kasana deng bunga-bunga. So boleh isi-isi. Supaya dorang bilang jangan langsung tu nanti Agustus. Nanti Agustus dan bikin lebe laeng, no? Iya, baca dulu tu Sulce Rahman. Iya, ada Sulce Rahman. Shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bagi yang mengikuti lomba selam, harus jaga itu kesehatan dan fisik. Semoga berhasil, ne. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Makasih. Semoga Tante Tin deng Om Utu sehat-sehat selalu. Oke. Selamat pagi, Cindy Raintung dari Jayapura menyapa. Owner Chen House. Iya. Ada Cindy, Cindy Silia Raintung, Jayapura kita menyapa. Iya. Salam ne buat semua-semua yang ada di sana. Salam pa ikan nae di pante. Selamat pagi Bapak Utu dan Ibu Tin. Yo. Kapan dang Ba Ober di Ruang Rindu bateman akang pa Michael Chia? Oke. Terima kasih dari Minut. Torang kasiang so ada masing-masing pe tugas. Jadi nda perlu tong batamang, dorang so basar. Iya. Nanti jo sapa tahu ada pemerintah kota atau kabupaten, ya, atau boleh mo baundang, mo biking akang di sana. Iya, Ba Ober. Ba Ober, silahkan. Terbuka. Terbuka. Terbuka untuk umum. Torang apa, menyediakan ruang, iya, gitu. Ya, bukan cuma ruang rindu. Nah, ruang-ruang di luar, ya. Boleh sekali-sekali, apa, Ba Ober baron dulu. Iya, putar-putar. Putar-putar. Lantaran sekarang RRI Penuh dengan inovasi. Iya. Nah, supaya sama dengan apa di belakang ini tuh, so jadi lebih gagah katu. Ini, selamat pagi, tim Baober. Pagi. Tanta Tin yang cantik membahana. Wih. Aduh, Om Utu yang ganteng. Dari Liberty Rimbing Grian Permai. Ya. Usul angkutan kota supaya menyiapkan tempat sampah agar penumpang tidak buang sampah di jalan. Dan sopir-sopir kase-kase pa penumpang buang sampah pada tempatnya. Bitung hebat, Bitung bersih, kase-kase inga. Iya. Oke, ini ada Saling mengingatkan. Marlon. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Dengan Marlon ini lagi di muka apa? Di muka kantor Bupati Minahasa. Oh. Mo kase bilang kok pa pemerintah. Apa do? So mo Agustus, kurang berapa hari Agustus, itu torang pe trademark ini Monas Tondano nyanda cet-cet. Oh, iya. Padahal pe banyak sekali orang ini so mo gerak jalan. Ini tu de pe putih do so jadi abu-abu. Bilang-bilang akang ke sana kwa. Utu bilang akang ke sana pa Tin. Iyo, supaya Tin boleh kase bataria. Oh. Orang so mo cet itu. Sudah Utu so bataria dang ini. Gagah. Apalagi semua pengucapan. Terima kasih dari Om Marlon di Ini de pe arti ini masyarakat yang peduli. Iyo. Masyarakat yang mau melihat dia pe daerah itu bagus. Bagus. Toh, de pe kabupaten. Kalau mo pikir, memang katu kalau ini de pe tugu Monas Tondano, itu kok de pe nama Monas Tondano. Iya. Kan? Muka ken apa kantor bupati? Mar ya, cuma ja lewat-lewat sto. Atau belum ada de pe anggaran sto kan, Tin? Belum ada. Masih sementara susun. Atau dorang da pake, ada sto anggaran, cuma dorang da pake di lain. Bisa saja begitu. Mungkin anggaran for mo cet itu dong pake ada potong tu pohong di muka, gitu sto, sto. Masa lagi? Nah, ini kan sto. Sto. Belum pasti toh. Itu masyarakat banyak yang bilang, "Cet akang jo kok ke sana." Iyo. Masa masyarakat Berapa kok tu anggaran cet? Iyo. Yang bikin mahal de pe orang kerja. Iyo, no. Deng bulu-bulu mo potong, kong mo kase nae, mo bikin skor. Mar memang biasanya tu bagitu. Masyarakat lebih kritis. Iya. Iya. Dan kadang pemerintah itu dorang nda selalu kan musti mo lia di situ. Iyo. Ah, nanti ada laporan masyarakat, baru kok tu pemerintah tahu, oh iyo betul. Kita nda ja taru kira. Iyo. Ternyata so bagini kote de pe warna. So musti ganti. Iyo. Ah, begitu. Sapa tahu katu dorang mo cet laeng sto. Iyo. Lantaran kan so mo Agustus. So mo mulai tanggal 1 jo, so mo mulai pasang bandera torang. Jangan bandera-bandera Piala Eropa so boleh se turung, ganti deng merah putih yang mulai tanggal 1 Agustus. Iyo to? So musti katu itu. Iya. Biasanya kalau dari Minahasa Utara, selalu mengeluh. Iyo, no, kontainer, de pe nama, no, itu. Kontainer banyak baku ini. Macet, macet. Macet, amplas kontainer iko di apa, di jalan tol. Mar memang, ini komang so senyum-senyum, so lebih cantik. Berarti lancar tu perjalanan. Lancar. Mar memang sebenarnya tu, apa, manfaatkan kwa. Kalau katu pemerintah himbau kepada pengusaha-pengusaha yang menggunakan truk, dump truck, toh, Iya, iya. deng tu yang, apa, tu muat-muat, apa ini, tu, apa, molen, molen. Truk molen. Itu dorang harus iko di jalan tol. Jalan tol. Nah, bagitu kwa. Deng itu sopir-sopir molen, kalau abis tu de pe material, ngoni abis bacor di gedung mana, cuci kok tu de pe apa, molen. Jang ngoni kase biar dia jatung-jatung di jalan. Jang ngoni so taputar-putar, kong dia ciri-ciri de pe bekas di jalan. Akhirnya kan tu jalang-jalang pe bagus, tu jalang pe mulus. Akhirnya so ciri-ciri akang tu, apa? Tu material. Material-material sisa. Lia tu di muka rumah sakit, tu mo nae kemari gunung, rumah sakit umum daerah Kota Manado punya dang. Iyo. Aduh, so rusak sekali tu jalang di muka situ, mar. Itu gara-gara molen. Molen kok dari ring road dia so mo nae kamari to. Abis pake kwa cuci dulu, se bersih, se putar, cuci, cuci, cuci. Iyo. So bersih baru bajalang. Ini dia bajalang buang-buang, kena ciri-ciri. Kan dia baputar terus. Mar ya, so bagitu, torang musti katu ingat-ingatkan. Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Yo. Sekian dulu Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda di FB, di RRI Digital, dan di SMS dan WA. Oke. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.